Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík Októbar 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ibá mac óiye dé Októboror mac. Ibá bicí Rohingyalla bóliyore ekkán inkilabor mac. Kissú maincé, kissúye súta faile gutá mare hoódde, kaferor uore biccác gorón, imanor uore muckil asé. Kissú maincé kaferor uore mukammol biccác goré, hádis Kuran bóliyore buzé. Kofi Annan Commission ane mac ibár mazé rezalt fúnaito, en hoiyore, mani Rohingyar uore, Rohingya koumor azadir nozoror uore de asé dhabba laga. Óite uggúa hoó zaiya wa, hoó zaiya uddúa yián hoó hotá. Tattú de kiccú akol nái, demak nái. Zindi bosór Moge Bormaiye añáráre genocide gorí aiccé de ítarar fúañti fotú maredde hoó zaiya ókkol, bura nosoli ókkol, bura nosolore sáñt doinna ókkol, Allar gozzob óibo tuáñrar uore. Entezar goró. Allar gozzob óibo de. Zará añáráre genocide goijjé, zará añáráre nosol hótom goijjé, zará añáráre decóttu neelai diyé, begairot ókkol tarár loi bunda bunda fotú mari mari ore, óla gorí gorí ore, Facebook, WhatsApp, WeChat wagaira wagaira mazé doódde. Tura gorí uddá tuáñrattú zudi imanor zora borabor uddá dekka zudi táito, tuáñra none añáráre nosol hótom goijjó de, añárar nosolore hótom gorí félai de. Tuáñrare kén añára loiyore kén tuáñrar loi hotá? Tuáñrar loi kén añárar loi hotá? Zedin tuáñrar fuainna óiyum, hédin, yá zedin tuáñrattú aró bariyum, hédin añára fotú mariyum de, añára tuáñrar loi hotá hoiyum de. Eçé bútor hotá nái. En hoiye kattá ówa foittó de añárattú. Ute londa yawá buijjá, saiyó biccác goríba. Allahu Akbar hoilé mottor dec azad ói no zagói, ham yián fura ói no zagói, yián gorá foré. Hóde wosat no tákile, keén? Tuáñra hóde decólla ham goríbolla laimmó ká, tuáñrattú ítaralloi mukabela goríbolla wosat asé né? Cócon zuk átiyar asé né? No tákile nolamon sá, Allaye héen no hoó. Hazaró maincór tadator mazé, hé? 313 zon loiyóre gorí daháiye dé, híba óiye dé Allah, Allah Rosul. Kaferor gán muúnti anor, Islamor gán muúnti no anor. Ibá óilde mac ibá. Hétolla tuáñra zará niki añáráre hótom goijjé dé hítaralloi fotú maror, añáráre nuksan goijjé dé, añárar baddadare haitté dé, maijjé dé hítaralloi, edda asé, oiçó boiçó ká fiya goror, sueni goror, mani tabbe goror, tabbe goríbolla kucíc goror, zar age ze zaga loibolla sór, tuáñrare, tuáñra zeén sór, ítara endilla muúmikká tuáñrar uzu aiyér. Mane, guñça koumore tuáñra fítino báca diba dé. Koumtiyare tuáñra fítino báca diba dé. Kiyá? Tuáñra ezzone háñçi gile ar zone théli doiya. Hóde uite aiyé toratori intu ekka mari di mui ekka zomboi. Héndilla, étalla. Yá aró lidaror honó homi nái, midiyar homi nái, buzóiyar homi nái, sinta goróiyar homi nái, maroiyar paátor honó homi nái. Bekkín bicí ehón zobanar mazé háli ehón. Tétalla aró gono gono tarálloi milo. Taráttu óre de kemot temot de hín de zena gorí, ki nam hoó, rep, bolazuri, adomabazi gorí óre na zulumi goijjé de. Tuáñra intú diyóre noóile taráttu kissú bis lo, fargarai lo. Beçain diyó fuain biyadda asé de no né ehón? E zobana ibár mazé beçain diyó fuain biyadda asé. Biyaiyé de duniyair mazé soler aijjó, beçain diyó fuain biyaiyé de ibá duniyai asé aijjó ziyata. 10-12 bosór óiye gai falla. Ene, tóile tuáñró uggúa uggúa biyo, taráttu billoiyóre. Kiyá? Añáráre ziíne zulúm goijjé hítararé tuáñra sáñt dódde óile, toi taráttu ekká sáñt noloibá né? Hétalla faidat táiba, loogói faillé. Kissú onora ze bái ainníne 9 Oktobororé kiyal goró, bicí ekkán tarikí din buli buzó, hé din íbar mazé foóñsaibolla, din íbar mazé, duniyair mazé, de asé kissú post wagaira goríbolla, Facebook wagaira togairat leká zuká goríbolla banaiyóre eró faidat táiba. Tóile Kengari party ola ki goijjé yían só, ikká farai abar, koumor intizam. Kengari partyr mazé Utente hoódde ítare bodoli féler. Ítattu biyaram óiye en hoiyóre bodoler. Yakkán hailla hoiyé de biyaram óiye buli. Kengari party hoódde Bormar mazé military party zibá asé íba ari. Hailla hoiyé de bele giya óiye buli, biyaram óiye buli. Aijja hoódde biyaram no, íte nize no tiyadde, no gorédde. Kengari partyr ugathá no gorédde. Toi hétolla. Toi héçe noya noya military manúic ókkol ziín niki íba de military party. Military ttu retire óile mottor yían zaiyóre tiyón goi. Toi ibáttu zettór mazé ehón military ttu manúic ókkol bodola sodola óiye, ham tam hodún finsen tinsen faiyé, toi ítarattú héçe zagói forer, ar óre buró óiye de ínoré lamai diya forer, ham no soler de ínoré, kiyá hítarattú insaniyot goillé de ítara nelai de dua. Toi Utente hoódde hítara nelai diyé, nelai diyé, íte hoódde añí ar no tiyai, íba en ugathá. Toi yíanor mazé ítara aró bout kissú gorér, changing gorér de kissú manúic ikká loi zar, ikká loi zar, ikká loi zar, muúntu búthot tiyaibolla ar yá, motamuti tara búthot mazé abbar aít fare. Military party búthot aít fare. Éndilla kissú kucíc gorér. Éndilla. North Korea hoódde híane uggúa missile maijjé de doón mikká dhúmbiye maijjé de Japanor ó matá zaiyóre foijjé goi. Lakó manúic Japane de asé zaga yíanottú háthai felaiyé, duniyaré bisar diyé. Mane, mogor ín Japane bicí derir bosór óite bisaró diyat asé. Ite añáre eçe maijjé, tara tara tele tele fákua. Ite añáre eçe bum maredde, tuáñra kái bisar goró de en hoó. Te yían uggúa cis banailé, yíanoré range hoddúr, za hoddúr, aiyé hoddúr, tes hoddúr, fúçe hottór, abas hottór, yían tes goríbolla bóli cis ibáre de asé mare de eriya. Toi tara tara ettefakor uore mare en hoó, añára kiccú hóbor fai de, mogor duniyaye sura hóbororé no lo. Legal ziyán, borabor ziyán asé, yían lo de. Te hé hísabor uore ítara de asé Japane lakó manúic háthai felaiyé en hoó de eriya. Yar bade Ukrainor mazé Japane giya de asé, Ukrainor mazé Raciyaye asté asté mari mari ficcá zargói. Raciyaye mari mari ficcá zargói. Toi kiyá tarár loi uggúa hotábattára óiye, neli zaibói buli. Toi mari mari zadde, ekkuare eri no der. Mari mari ficcá zargói. Toi Ukraine nizor zobin nize kobul gorí fari, nizor gín nize kontrol gorí fari, mane añára gín añára loilam en hoó de eriya, hále ki uitará zargói diba. Toi hénor mazé de asé tará bicí kúci ó gaira ó. Toi fissá gile goite guná eri diya foribó de héndilla kessú asé de tállai, cúngo no zargói, eri diyóre zargói de, take guná eri diya no fore. Toi uitará de asé dur mazé de kobza gorí fariyóre kúci óba. Héndilla eriya. Toi Ukrainoré de asé duniyaye modot gorédde bicí, hítarar bajetótte thiañ homto no de. Kiyá Iuropor thiañr uore dhába forit fare. Héndilla ekkán maincé hoór. Toi étalla thiañ bajetótte hom foitto no de. Ítararé abbaró 400 miliyon dibolla buliyóre Amerikaye elan goijjé. Ene ítarar market aró usol gorí raké. Kiyá tará halotoré buziyóre buçur gorí ikká ekkán agreement gorí boi táke, tui modot gor, añára toré kessú sai zaiyum somo mozin. Héinla ekkán goré. Añárar gínor dóil no, añárar gín hondilla de. Ezzon loi ezzon mil no de, hé hísabor uore zar zar thip tattí attí luwa foijjé, Duktor Wokar sáb táite. Koumor ham goríbi né? Amerikar State Department e zane. State Department or mazé fottí netaye habos diyé de no ni? Sada habosor mazé. Koumor ham goríbi né? Goríyum. Yót thip de sada habosor mazé. Halas ham gorgói. Sada habosor mazé ki lekíbo de yían íte zane de. Zedin zorurot foribó, hedin lekíbo ere. Arkan yían besi felaiyé de, héinla lekíleó fare. Arkan yíanoré de asé, ítara 500 bosór háibo de, héndilla hókum goilleó, héinla goilleó fare, bout dóilla lekí fare. Mogor thip kiyá, nengeri goríbi né, tuáñra koumolla goríyum, laisen loibi né, loile sada habosot thip de, dór laisen logói, etto bad diyóre. Intan diyóre, héndilla. Toi, ítara enno, añáráre hókumot gorí no faribá, añára toré yó thiañ modot goríyum, kiccú modot goríyum, oinno ekkán kessú óibo de. Córika. Indonesiar mazé bol kélar mazé de asé maramari di. Azabiri hodún. 30 zonor uore fuain moijjé, 125 zonor uore mari moijjé. Hoiccá maiya morottor 125 zonor uore fut bol kélar mazé. Yíanor mazé bicí dhoóñr kiyóre sek gorér, kiyóre on gorér, hókumote kiccú gorér, Indonesiar sorkare, toi futbol klabottu kiccú gorér. Kemera asé, kemerar uore kiccú, kintu bout dhoilla. Baki raká nizor uzu diyan do, 9 Októbor aiyér, yíanor mazé kiccú ki óit fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.